Kanu aitojokar asioman na idwe kosomero ŋun lu kolo epeleutos ikanisan, kosodi apugan aijar kede da ŋun lu epeleutos auriak oge apugan ejar, Ekimata Moses Oluka ŋesi abala edolit ituŋa mam ajalakin isomeroi lu ebe apugan bon edolit aigaŋ. Elimun ŋes nu akaulo awanyun ebe elosete kwana ituŋa lu ipu ajalakin isomeroi lu ebe apugan bon edauni nuke. Ejulakis ber na iyenaok to own our schools. Eŋarenok lu ikanisan, isomeroi lu egaritos ikanisan, oboŋokis aidar isomeroi, kwape sek ajaatar isomeroi, inyakakis isomeroi adokena nu ajaas. Mam ibusakinit eŋarenok lu ikanisan aikunyar otoma isomeroi. Oni da auriak kotoma atutubet isomeroi wok lu igearit oni, lu einakon apugan agaŋakin oni. Eraunos kes isomeroi lu igaŋit apugan. Konye mam ebeit oni ajalakin apugan ebe isomeroi do lu apugan. Ekoto na ejulakin aijen wok acamut ebe isomeroi lu erai lu wok. Ejulakis aijen wok aminun wok osomeroi. Mam ete Museveni isomeroi. Erai apugan na igaŋit isomeroi wok aigaŋit. Mam ibusakinit oni aikunyar ne ejaas isomeroi. Lo erai emwalimu kotoma aitutuoro ke, korai da sek apolon eicoloŋ LC5 Ŋora, Ben Eumu, ŋesi ebala ipoliticians arabo nat iŋarenok ŋun lu eseuno keda abooti kesamunasi eswamae. Esubit bala ajaun amuton toma policies. Idumuni jo iboikinos luo management aitutub ebe olemut auriak ibore idis igaŋainere asioman na ikoku. Irwan nu ipu so politicians ŋes imuna auriak kwes. Ice esomero idumuni jo ikamuna headmaster nu aiŋisit ibore yen iŋarainete esomero. So ŋin itukurian emwalimu, odum do jo ebe emwalimu ejai atamar ebe bon ebe elomare ka aropit. Eyau do ŋin atiak, ŋun lu erai serious okosi kec idwe adumun asioman na ajokan, aŋasi idwe private schools, osomeroi lu egeunitos ituŋa. Sodi do oni do lu ibala ebe ituŋa lu okwap, lu mam ipedori ailem ikapun, ŋesi di ijalai nani. Ekimata James Epilo, lo da erai lo isilipi Mukura Memorial SS, ko Ŋora District, ŋesi ebala etamitos kesi nu taman, konye ipu aniŋosia. Itamete isio kwape ituŋa lu topolut lu igeunit esomero aibwainikin iboro lu enyaritai ebe, toma osomero koto ejaasi Christian values lu inanakini isio idwe. So apolok ebe ijaas kada isisianakin idwe ibore ne ecamaitai kada araut Ikristayon, inyo ebeit ŋes aswam. Dodo arereŋ na erono acie, ŋes na mam ituŋa ijenutotor ebe inyo bo apedorosio nu ebakai ebe children's rights. Apolok ebe aneni icie, itamate yesi aibwaikin nu itupito nu ebala ekanisa aswam. Idumuni ebe elomuni bobo apugan da to contradict ŋun nu ebala inyo ekanisa idwe asomai esomero. Ejai isomeroi ŋun egeunitos aiyuunenit arai lu idini. Akoto tikes sek isiomisio idumuni jo arai na 6, ibore na 1 arai na 20 arai na 3, apak na peseun eŋarenon lo edini. Abunere aisisianakin ituŋa aiyuun, konye olimokinete yesi da nu ekoto aiyuunet ŋin, yes atupit kwape idwe. So konye ekunyasi ŋun da, naarai ajaun akalanyanut, acepak igeun jo nu igeun otemar, arai ebe ekoto ŋun anu a politics. Ekoto eŋarenok oraut honest, alimokin auriak nu ebeit aswam, alimokin imwalimun nu ebeit aswam, osodini foundation bodies, olomutu aigaŋ apolon esomero keda asioman na ikoku. Dilax Emi Alomu, kanuka TV East.